Алло, сори, что опоздал сейчас. Технические не обстоятельства, обстоятельства буолла. Дороолорун үтүө киэһэнэн мин кэллим. Мин тыыннаахпын. Сусана кэллэ просто. Ол иһин баранаан арыйаххай наада этэ. Ровно стрим холбообуппун кытта ровно. Тайминги. Замечательный. Здороволорун Альберт, Кирилл, Фэнхуа, Константин, Григорий, Сережа, Платинум, Вася, Валар, Аиса, здороволорун. Итекене. Короче, бүгүн күнү уһа дьиэбэр баар этим хөп, үлэбэр тахсыатаҕым. То где-то суббота якобы типа үлэлээбит буоламмын, ол эм бүгүн күнү бу олордум онно монтажтаан саҕалаатым. Хасса он частан бы монтажтаатым эти видеон, сам видеон, который каналга уже хатар, ким көрөлік, то тугун хыдьаат манна баран лучше бастааны көрүн, онно кэлин ну эбэтэр просто эбэтэр бу стрим кэнниттэн баран көрүөххүтүн сөп в принципе не важно вот стрим холбоотум тоҕо диэтэргэ ахтан кэллим эһигитини вот стримҥа маннык тахсыбатаам связька тахсыбатаам ыраатта просто туохха эрэ хориябын дискорд каналбытыгар эрэ хориябын там новостиларга туох холуннаахпын и уонна бүттэ пока что кэминэн туох Онньулары одню сылдьабын озвучкалары бу бүгүн озвучкалаатым человек бензопиланы икки сериятан где-то вот тут бырыһын бар диэххэ сөп просто черновой тох заебись Сусана бачинкатын кадыры вот человек бензопила озвучкалаатым от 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 бырыһын где-то диэххэ буолла вот он Бля, оны тугу тугу да гыныахпын баҕарбаппын. Субботаны быһа воскресеньени быһа үлэлээн тахсыбытым ити туох видеом туһугар нарезкалаан хайаан. Бустига, короче, аҕыйах прям час эрэ көрдөрдүм быһалаах баттах хомойохой. Ну, түргэн соҕустук баҕарбытым видеоны. Дьоҥҥо сэргээ көрдөрөр там типа бустига бастан, конечно, тахсар видео хайаан даҕаны. Гынан баран дьоннору кэтэһиннэриэхпин эмэ биир өттүнэн баҕарбаппын он сразу таһааран испитим аҕыйах час буолбутун кэннэ ничего страшного не да Кирилл все равно все равно там наһаа элбэх дьоннор хоохтор баар оҕоҕо үс эрэ киһи и то биир просто под, подпискалах не платный короче пацаны Если донатыхтан баара буолахтан лучше бустига подпискалан. Вот вам совет. Оччоҕуна Эхэ, сразу тохоҥор букки эксклюзивный контент всякий так. Оны раскрывайдахпын бааран биир өттүнэн биир өттүнэн элбэх ону букки. А, тохтинсон. Что? Чё? Дьэ өйдөөтүм. Здравствуйте дииллэр уонна здороволорун дииллэр. Здорово, здорово. Приветтерин. Го Скайрим да. Не, Скайрима не помню. Бактах байтта вот эти. Саҥа видео көрдөхөтүнэ онно Скайрим оню сылдьыппыт аҕыйахтан мүнүтэ. Жестко лагайды лагайды там синхронизация вот суохтаҕына это диэхэ. То есть биир ролю нэһиилэ кырбыыбыт короче үһүө төрдүө буолан нэһиилэ кырбаабыппыт биир троллю вот аны курдук бу неделя Дьокуускайдам көлө о Кирилл хорошо кэлэ дьар дьаарбайа ну дискордка орьяр там личка если если холлах буолаххана киирэ дьара Так, здоровалар. Эһиэхэ туох холум бар? Эһиэхэ вообще туох эмит саҥа солунаахыт туох то миэхэ собулахан суох. Вот, кэпсииргэ ылы. Просто үлэлии сылдьабын, просто видеолар оҥортуу сылдьабын, озвучкалыы сылдьабын, пока все. Стримнарга пока оонньуулары оонньуохпун баҕарбаппын. Вообще. Билбэтим. Мин дьигинэ оонньуохпун баҕарабын, тугум ити. Только баһылсах абаһалаах оонньуулары буолбатах то диэтэр кылайдым мин абаһалаах оонньуулартан. Үчүгэй суох даҕаны диэххэ сөп. Бидде нормальный бүтэһик абаһалаах оонньууну көрөлүкпүн. Вот Dead Space тахсыбыта соторутааҕыта. Только мен ону Атыыласпатым буолуо тоҕо диэтэргэ хаччыбын харыстыыбын уонна уонна тарыҥҥа тахсыбыта эбитэ буоллар баҕар оонньуом этэ. Без базара нет. Блин, сразу, сразу же ону оонньуу олорор буолуохтаах этим. Если тарыҥҥа тахсыбыта эбитэ буоллар. Бары этэҥҥэ сырыттаххытына синхроз үчүгэй этэ да? Чё, синхроз? Бары биир страна биир задание. Чё? Өйдөөбөтүм. Григорий туох диэбиккин өйдөөбөтүм. А, синхронизация да. А, на, насчет Скайрима, да, вообще. Он это уикенда мен бастаан өйдөөбөтүм. Чё, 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 чё за синхронизация? Да, ыарахан бай. Там Скайримҥа куһаҕан бай синхронизациялаах лучше кэтэспит ордук модтар үчүгэй буолалларын курдук. Вот, давайте мин вебкамын холбуурум да охто. Начат. Баттахпын сууна иликпин. Как всегда. Как всегда, кирдээх олорор Коля перед стримом сууммат вообще хаһан даҕаны. Мин, короче, биир толкуйдаатым. Сөп, уонна туох этэй? Если туох эмит оонньуулары стрим, стримҥэ көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, то чатка суруйарым, типа ханнык оонньууну көрүөххүтүн баҕарар. Да, даже CSGO диэххитин сөп буолу. Мин туох этэй? Сорох стримердэр туох эрэ туох оҥороллор еще бай колесо фортуны курдук туора сайт бар да онно короче хайыллар хас любой киһи талбыт оонньуутун суруйар уонна ол колесо фортуна маннык эбиллэн эбиллэн иһэр типа төһөнөн элбэх бырыһыан ол оонньууну куоластаабыт оччоно ол туга улаатан иһэр короче границата вот оннук курдук сайт хайыахпын баарабын булуохпун баарабын онно короче оонньуулары симэтэлээн баран дьоннорго талаттараары гынабын тугу оонньуохтарын баҕаралларын ду даже бэйэлэрэ эбиэхтэрин сөп ханнык оонньууну оонньуурбун ону без отказно ону оонньуохпун сөп буолу дьоннор пубг диэхтэр мин пубг чё-то атылаһан баран оонньуурбар тиийэбин что ли чё-то блин ну давайте аннык боровалаан көрүөхпүт мин биир эмэ күн толкуйдуом тугу тугу гыннарып ээ тугу тугу хайырбын ол фортуна киллэрэрбин эһиги даҕаны кыттыахытын сөп вот оннук табыллыы сотору беремин так что оннук стримга оннук оннугу кэтэһэрин туйут боруолаан көрүөхпүт PUBG бесплатно э да бесплатно это да Да блин, мен оччойлах PUBG оонньооботоҕум ыраатта хэп онтон сылтаан вообще PUBG бесплатный буолбутун буолбатаҕын билбэппин даҕаны. Тугата CSGO эмиэ бесплатно мин, мин саҕана кырдьаҕас киһи курдук быһыытынан этиэххэ мин саҕана Counter Strike-таргыт PUBG-ларгыт туох этэ платно этилэр мин кырдьаҕас киһибин мин бартын өйдүүбүн Здороваларын диилэр. Здорово. Биир оонньуу бар ютубер, ютубердар бары билигин оонньоон бүтэрбиттэрэ Чо-Чо Карлес Карлес Туох поезд оҕой оҕус поезд туһунан да который туох Куплинов оонньуу дьиэтэ блин ону көрөн баран хотулуспун вообще онньук не реально ну типа да типа хайповый эмиэ эти туох курдук оонньуу туох атай били кыра оҕолор сөбүлүүллэр диэти оонньууну плюшевой оонньууру халлаан күөх маннык үөрбүт сирэйдээх абааһы туох эрэ пим-пам пум-пум туох эрэ диэн тыллар өйдөөбөппүн короче ол курдук типа хайповой бай абаһалаах оонньуу тахсыбыт этэ оны да ютубердер ону оонньуу сылдьаллар быһылаах этэ ону Куплиновка көрбүтүм ону оны э говно диэн баран баран испитим так что билбэппинэ ну если что фортуна фортунаны буллахпына ол колесо фортунаны буллахпына эһиги онно куоластаарым куоластаабыт кэннэ хайаан көрүөм Баҕар ол онньугут даҕаны түбэһэн кэлиэҕэ даҕар даже баҕар PUBG сраный уонна CSGO бар буолуоҕа так что не знаю хайдах буоларын көрүөхпүт так Team Fortress 2 да Team Fortress не не зачем Team Fortress если есть Overwatch хотя Team Fortress быдан үчүгэй не Overwatch тағар Overwatch ынырык скотина дьаба скатилась. Уонна туох баа. Киһи ньиэрбэтин уонна бэриэмэтин эрэ бары киирэр курдук сороҕор. Сорох күннэргэ үчүгэй баа буолар. Сорох күннэргэ просто таарыстаргытынан киирээт, онно кыайан-кыайан киирэн бараат, онно кайфово буолар. Мэнэ ат балды оонньуур. Наһаа улаханнык кыһаллыбакка, миигин араарын кэлэн просто потокка киирэн баран оонньуу туран. Оннук күннэр буолааччылар, но редко. Обычно мин киирдэхпинэ бомбире гына киирэбин. Так, а, марафон инди-игр сделай бет, беты скачай в стиме, да? Тох беты? Да. Тох бета-то? Бета игр. Бета игр, да зачем бета игр, если есть полноценная, не? А то новые именно, новые. А. Танкала дииллэр да. Ону кэнники этэрин, короче, анскы стримҥа этэрин. Сеплиҥин Ну, эбэтэр Кирилл өйдөөх ки буларын да ол колесо фортуна мин кырдьырбын жестко речивин. Ну, конечно, соллах буоллахына мин кадьым это даҕаны. Пока хайахпын баар баппын аралдьыйахпын баар баппа. Чэ, пока дииллэр. Пока давай. Еще будет. А, Хаги-Ваги диэн, блядь, ёпом бог. Да-да-да, и Хаги-Ваги диэн. Тухтар это. Хаги-Ваги диэн это было. А, да-да-да, да, точно, эти онньур. Сеплен хата Россияға атылан бүппүттэрэ дети Акарова онньуру. Авторские права барас заблокировали была Россияға. О, а? Продают эти игрушки. До сих пор? Хаги-Ваги, ага. До сих пор продает? Там какая-то партия просто была ядовитая. Ядовитая, да. А, буквально колесо. Спасибо, Кирилл. Махталитет. А... Бэрэ, онно... И что надо делать, манна? Не, мне... Кирилл Михайлович ыытта хата тугу колесону, но я хер знает хайдах кине холбурга. То есть, короче, блин, вот, буквально. Короче, типа, о. И, короче, она обычная, коротко, что-то там. Battle Royale на экран предыдущей игры. Чё, блин? Короче, манна туора оонньуулары хоруйуохпун сөп Сүүсчүк оонньууну хайыха что ли. Ладно, короче, разберемся. Я разберусь потом, пока не сейчас. Когда раз, буду разбираться, уонна хайаабыппын кэннэ да, оҥорбуппун кэннэ мин туохха ыытам Дискорд каналга ыытыам и Дискорд каналга киирэҥҥит подпискаламматах буолуохтан подпискаланан куоластыаххытын сөп. Так что онно ыытыам. Вот. Так что бэлэм сылдьарым Дискорд каналга, так что подпискалан. Если, конечно, үлэлиир буоллаҕына, мин, короче, бүгүн косяктаан кэстим. Эти Дискорд канал бесконечная ссылка отторан отторон кэстим. О, кто саҕантан саҕан создавайдаатым. Билигин үлэлиир, не надеюсь. Майнкрафт оонньоо. Да, да не сейчас, блин. Дьоннор туох дииллэриттэн тутулуктаах. Биир жесткой, жестокой оонньуу бар Хартер диэн а, эти игру даже на Твиче банят. А, понял. Өйдөөтөн булаах туох оонньоон черно-белый туора уһун баттахтаах автоматтардаах, бисэлэйтэрдээх киһи куорат устун дьоннор өлөртүүр туһунан оонньуу быһыылаата да. По-моему, анык буолааты. Даже оонньуу идиотом хаанар. Особо сөбүлээбэтэ если честно. Симулятор камня. Да, ону, ону баҕар да хоруйуоххутун сөп. Фри, фрилю фрог, фрог здорово, здорово. CSGO званиең ханныгый? О, хаһан эрэ глобал этим билигин. Билин калашпын балах. Ну, икки калашпын балах. Билбэппин оонньообатам ыраатта диин. Нет, вообще везде гына вообще оонньообоппун мин Counter Strike вообще тугум званием да суох. Хаһан эрэ Сильвер этим балаат. Хаһан эрэ, хаһан эрэ, хаһан эрэ, хаһан эрэ, хаһан эрэ былыр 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 вообще эһиги төрүү да иликкитинэ короче оонньуу сылдьыбыппар онно CSGO-ҕа мээнэ просто от балды туох сарьява барбыт буолаата уонна. Сильвер буолбутум была это что ли. Ну где-то так. Ну, короче, чмо этим. Тугу даҕаны кими даҕаны өлөрбөтөм. Просто сүүрэ-сүүрэ сылдьыбытым гранаталаан быраҕатты-быраҕатты. Вот. 1,6 оонньообутун да. Килиэп сиэбитин да? Наһаа килиэп сиэбитим. Диэбит курдук. Оонньоон, оонньоон, конечно. Free Fire оонньуоххун. Короче, давайте оонньуу темаларын оонньуоххун ин диэн оннутугар да просто кэтэһин, кэтэһин, все будет, пацаны, эһиги туох бар желанияларгытын, короче, ол фортуна угуохпут уонна бэрэбиккэлиэхпит. Ханнык оонньуу түбэһэринэн уонна ол оонньууну оонньоон көрөн вообще беспроигрышно. Блин, не дай бог CSGO тебе, блядь. Онтон куттанабын. Мен ото эппитим, мин олохпор хаһан да CSGO оонньуом суоҕа диэн. Ким эрэ өссө Dota диэн суруйуоҕа, блядь. Warcraft диэмэн эрэ, пожалуйста. Warcraft диэтэххитинэ Хачым хоха Warcraft төлүүр. Free Fire говно билбэппин. Эһиги вот зумерская оонньуулары вообще билбэппин. Тугу этэргит эбит олор. Мобильные оонньуулары этээт что ли эти? Кстати, он ол мобильный оонньуулар киллэримиэхэ наада. Мобильный оонньуу диэтэххитинэ сразу отказ Сотовай оонньууларым вообще ньоҕор киһи. Ну, на манан сапфироня давай оонньоон көрүөм. Почему бы нет? Симсигин, ну да. Өйдүгүн да ааспыт, ааспыт сылга ханнык эрэ хоррор оонньоон иһэн эмиэ соседтар центрифугара холбоотулар. Чё? Эмиэ соседтар центрифугаларын холбоотулар. Диэбитим да, мин билбэтим. Ну, короче, ааспыт стримнары көрүөххэ наада. Ол ааспыт трансляциялар бааллар этуохха. YouTube канал бар. Просто онно мин канал бар киирин, онно видео таһыгар онно трансляция диэн вкладка онно отыр буолуохтаах. Ол точно ханнык оонньуутун билбэппин аны билбэт буолаххына хоруйар ханнык оонньууга минник диэбиппин диэбэтэхпин. Project Zomboid, да-да-да, да-да. Все будет, пацаны, все будет. Это мен суруйуман, билигин, билигин давайте оонньуулартан эти оонньоо диэн тематтан ыраатых уонна давайте атыны кэпсэтиэххэ. Допустим, ким бүгүн тугу гыннай оскуола бардыгыт үөрэнээт туһуохту вообще сорох дьоннор. Аномальный погоданы туох тиһаныгыты? Например, оннук диэххэ. Так, вебкам холбугун да суохту. Давайте чат. Вопрос оҥоруохха. Вебка надо до плюс минус техонны. Ой, сыйбаттаатым тугары. Давайте чат. Голостан. Үлэ хайдаҕай? Үлэ пока нормальный. Вот, бүтэһик бириэмэ конечно, накал. Это сорох сиринэн, но сорох сиринэн туох лайтовайдар. Күнү быһа олороҕун туох это коллегам кытта там ууна онньо-онньо олорооччубут сороҕор если туохтаҕына хоох буоллаҕына а так если үлэ баар диэтэхтэринэ вообще конкретно үлэ буолар там телевизор постоянно таһабыт фойеттан атын фойеҕа учебный корпустан вообще концертный залга потом была туох эрэ туох дииллэр проводтары тардын дииллэр кванториумҥа кванториумҥа сүүрэммит ол проводтары тардыахпытын наада компьютердэри оҥоруохпутун наада дьоннор просто маннык акаровая пожеланиялардаах ол быраас туохтардаах кэлэллэр ну не пожелания туох диэн буоларый типа мантыка мадьына интика мадьына диэн курдук кэлэллэр биһиги оҥоробут блин короче тоскавая бля но биир өттүнэн үчүгэй тоҕо диэтэргэ деньги-то капают сорох күннэргэ просто олоруохха сөп тугу да гыммакка онтон үчүгэй билигин аны буоһум тойонум короче үлэтигэр тахсыбыт онтон ылтан короче накалывался буолар уолу кини суох эрдэҕинэ вообще еще бывает там Просто хас часка, 5 часка я спокойно дьиэлиэххэ сөп билигин алтаалыы олорор буолуо диэтэр кини постоянно там көрө дьэрбиэтинэн бу дьоннор бар, барал, бардылар да хуохту дьиэлэригэр эбэтэр да кабинекка олороллор да хайыллар да диэн. Так что да, алта час кэнэн олорбут буолан. Аны үлэбиттэн кэллэхпинэ аны туох дьэ монтаж тема, темата үлэтэ уонна блин озвучка озвучкаларыттан олох эп болдум давайте дьоннор куоластаатылар хас киһи куоластаата интересно Сүрбал такие куоластаабыт нифига себе как быстро дьоннор вебкабын көрүөхтэрин баар олор Ну чё, пацаны? Ну чё, пацаны, сирэйбин көрөн, үөрүн. Маннык этим мин. Вот. Баттаҕым өссө да баар. Суммакка уонна хоруммакка сылдьабын баттахпын. Как всегда. Вот, оннук курдук. О, здорово, Коля Дилер. Бэй, Ромплей, здорово. О, Коля, привет, живой дилер. Да, прикинь, ты нахпан. Сюда ты нахпан. Херня, сорох дьоннор прям на бога молится, чтобы холодно было, чтобы не учиться. Ол наверное, А, насчет холодной погоды де. Да, со, э, минус бион алтаға барбатым. А, эки студенттар эми үөрэммэттэр да? Бачатымныга. То, то есть обычные работяги хуярят на работу мин курдук дьоннор, онто студенттар олороллор, школьниктар. Или как-то. Эбэтэр дистанционно барыта. Мен оскуола үлэлиибин так, что он барыта дистанционно пока. Оҕолор до сих пор үөрэнэллэр там. После коронавирус то хаалбыт эти дистанционное обучение. Так что они в холод хуярят дистанционное, короче. Студенттар үөрэммэттэр да? Үчүгэй. Студент. Вот общага олоролт да? Например, студеҥҥит, уонна эти кфеҥҥэ тахсаары олороҕут ин. Она э ычча тымныыта эбэт 5 мүнүүтэ хаамыахпын барбаппын таардьа. Ол иһин тахсыбаттар что ли? Ама оннук что ли? Ду эбэтэр. Ну хотя общага олорор олорор эрэ дьоннор үөрэммэт буолуохтара недавно, да? Үөрэнэр буолуп короче, мысль потерял. Ну, идет не, короче. Ханнык студеннар үөрэммэттэрий? Аиса үөрэнээн да өссө даҕаны. Бачча тымныга, 60 градуска. Бүгүн, короче, мин чэй иһэбин. Вот. Саамай улахан чааска бар куттан кэллим. Так, туох дииллэр? Не переводил на до. Что? Войти барыхын баҕарбаккын да. Войти IT диэн именно туох да программирование өттүнэн да. Программирование өттүнэн мен мөлтөхпүнэ вообще вообще нольбун диэхпин сөп. Хотя мен программист үөрэхтээхпин там бакалавриат там математическая прикладная информатика да. Но Ол да буоллар, ол үөрэммит туохпуттан, сылларбыттан тугу да өйдөөтөн хаалбатахпын, саараама. Пределы числовой последовательности диэни билэбин. Онно число n равно xn тогда и только тогда, когда x равна косинусу тангису. Диэн эрэ билэбин просто. Бир видео бар, короче, он тупой. Ну, тупой было, просто на сурикат утиэнэр, короче, он жестко монотоннайдык туора преподчучу туора кэпсиир числовой последовательности диэн туһунан ол сурикат утуйан аларбатта ол видео ол ол эрэ мемтэн билэбин высшая математика диэн вообще онно буквалары букваларга эбэллэр хайдаҕый на хайдах ону вообще өйдүөххэ сөбүй Мин батям эмиэ оннук диир. Высшая математика вообще тугуй буолаата букваны сыыппараҕа эбэллэр, оны хаһый дииллэр. Оны вообще тугу да билбэккин диир. Ити бар дошик сиэхпин баардым, мин дисциплинайа дошик сиэтим. Хаһан эмит көрдөрүөм, мин туох крутой рецептаахпын туох Тоҕотой, блин. Рамен буһарарга, рамен буһарарга. Там дьиҥинэн изи буһарарга там. Дошик курдук аһары түргэн буолбатах где-то займет 10 минут, но ол да олар результат того стоит. Там сымыттаах, там всякий соустардаах, чесноктаах и прочее. Короче, көрдөрөм хааны если соҕуруннахпына. Оттон мен өйбөр, короче, бүгүн буорай дьон ол рамёммун. Онто куйдуон. Блин, дьоннорго көрдөрбүккэ хайдахпыны оҥорорго. Ну, дьигинэн туота YouTube-ка полный оннук рецептер мен олортон көрөн мен хайаатым. Туота оҥорон көрбүтүм. Эти туох баар батта. Самай аһыы доши кенде курдук маҕыҥҥа тылылар батта, оны чиишах ойулаах, оны аяттан манык вот тахсыбытын. Ну, прям жесткой. Өйдүүт? Билэҕит? Ну, короче, билэргит буолуо, оннук дошиген сиидьиккэ буолуо. Там 130 сокойдаах, что ли, хаста билигин өйдөөппүн хасаалаа. Вот, он куриный чай, рамен сиэтим астык. Вот, оннук буолуо. Розовай дьүһүннээх. Ну, розовай да дьүһүннээх там бар, кыһыл да дьүһүннээх бар. Араһаны дьүһүннэрдээх, онон чыйах ойуулаах, оны корейский ду, японский ду. Китайский дутуор иероглифтардаах буолаат. Вот, ол, короче, да? Онно туох баабат эти соус, самай аһыы дииллэр батта да. Мен ону просто так хуярю аяқ бар. То есть кутабын батта ол туох бар миске бар. Бартан онно ол соуһу куттум. Она ол соуска мына хаалаан алар буолаҕын кытыыта элбэх баай соус, аны мен просто аяқ баруга оны диэн баран дальше хайыы барабын аспын буһара барабын Сусана мин үрдэх бадык көрөр вот. Ну, то есть мен уже аһыытыгар үөрэнэ аампына там жестко самай аһыы бар батта там x2 чили туора диэн суруктаах өйдөөхпүн туохта диэн туох диэн это короче ол самай типа аһыы версиятын просто айахпына херачу бэйэтинэн Соус острый, лапша не имеет никакого вкуса, в чем прикол, не, непонятно. Так, в том-то дело, блин, можно этот соус э, отдельности, отдельно покупать в этом. То это. Ну, короче, быстрое приготовление было, come on, блин. Хата мин элбэхтэ стримнаабатам этива, мен уже деграднул конкретно. Тоҕо диэтэргэ стримнир бириэмэбэр мин нормально эһигитини кытта кэпсэтэр этим. Билигин просто бэйэм өйбүн сүтэрэн киэбин. Туох эрэ диэн иһэбин уонна хатаан ситэрэ эппэппин уонна онтон ылтан короче нервинэй диэбин. Здорово, Коля Динам, здорово. Захотелось карбонары. Билбэтим. Карбонара диэн тугуй? Что такое карбонара? А, это типа паста, да? Типа паста, уонна там сымыттаах им буолааччы да? Оннук быһылах. KFC крылышки. Мин KFC-ни олохпор үстэр сиэтим буолах. Уонна сиэн көрөлүктэн особо. Мен эти туохтан заказтааччым постоянно. Туох олорор эрдэхпинэ, анара эргэ дьиэбэр олорор эрдэхпинэ, нар Стутлавтан заказтар этим. Вот онно острые крылышки кэллилэр. Эти оны куһаҕан бай соустаах диир Сусана. Сусана жестко көрөр ол туга крылышкалары. Ну это мен сөбүлүүбүн бачааҥҥа диэри. Заказтаатахпын заказ диэмэтэ даҕаны просто ол ароматын хайыахпын баарбаппын. Хытаттарыахпын баарбаппын Сусана. А, кстати, биири кэпсээри То есть туох баар этэ биэхэ балкон хэп балкоммутугар короче баар эйиэхэ да оннук случай буолбута ол балконтан короче маны туох тыас сыыгыныыр постоянно пиип диэн баран тыы-тыы турар туох этэй сквозняктан сылтаан ёппомбох Онон, короче, бэҕэһээ Сусана паапата кэлэ дьүөтэ ону үһү буоламмыт көмөлөөн оҥоро сатаатыбыт ол балкон тыһыр шэбин да Короче, балконнары, түннүктэри хайаатыбыт эти маннык зимний, эти летний режимнарга там зимнийгэ барытын көһөрдүбүт. Көмөлөспөтө, вентиляцияны ырастаатыбыт, көмөлөспөтө. Ол кытан Сусана папа, эй, чэ, хатаабатыбыт, чэ боллун, диэн баран олордубут, чэй истибит бүттэ оны кини барбыта. Асарда уһуктаман, она кухняға өссө даҕаны тыыһы турар этэ. Түүннэри, күнүстэри нар-нар тыыһыр, короче. Если соседтар туора ааннарын арыйдахтаран тыһан бүтэн алар. например. Эбэтэр мин входной ааны арыйдахпын тыаһан бүтэн алар. Ты знаете, типа, маны сквозняк. Жестко херачит онтон ылтан, короче, куһаҕан баҕайы тахсар. И вот бүгүн мин маҕаҥҥа тахсаары тураммын балкону давай көрүөххэ диэн буолла да. Аны балкон, балкону көрө таҕыстым, таарыччы эти тугу, тугу көрдьөтүм, видеокартам, эргэ видеокартам коробкатын да көчү атаан баран булбатым. Вот. Оны токуйдан көрдүм. Если манна сквозняк типа бар буоллаҕына давай мин түннүгү арыйан киэм диибин. Уонна түннүгү арыйан киэбин балкоҥҥа бар түннүгү. Ол кэн ол кэнтэн буоллаҕына туохпар киирэбин кухнябар киирэбин аан сабын тыһан бүтэн ылар дии елка. То есть биһиги акаралар просто не додумались открыть окно. Онтон сылтаан эти тыас иһиллэр эбит постоянно. Ынык дьаал это сестивикки тэбитэ олор вообще с ума сошли. Мин, например, кухняҕа турабын, оны рамен буора турабын, Уонна, блядь, иирэ ыһыыбын ол тыастан ылтаан. Улахан бай тыас, короче, пиип дии турар ити туохата телевизордар туохтара буолар батаманнык эфирдэрэ бүтэр. Уонна эти там разноцветный ЛГБТ туохтар тахсаллар бат линиялар уонна эти тыас каравай бар бат. Ол курдук тыы турар бесконечно. Уп-улаханнык причем. Внимание, взлетим, да. Вот. Короче, кып-кыркы мелочтан, хылтан, блядь. Столько нервов было пролито, Аллах. Вы не представляете, Аллах. Java это. Билигин, билигин хата үчүгэй буолла. Билигин хата сквозняк не херачит. Но ол иннинэ тоҕо гыммат ати. Там то есть ен туох хас хастан саҕаламмыта ини херня. Январьтан хаҕаланна буоллах. Январьтан, декабрьтан, а, декабрь где-то бүтүүтэ, короче, оннук саҕаламмыта. Вот тымныылар буолбуттара вот тымныы күннэрдэ. Вот онтон хаҕалаан жестко тыыһыр буолааммыта. Билигин, например, например, туохата тымныы күннэр бүтүөхтэрэ. Оччоҕуна тыаһан бүтэрэ буолуо дьаһанабын. Механабар түннүгү сабан бэрэбиэркэлээн көрөм Здорово, когда озвучка... Озвучка где? Озвучка... Человек бензопиланы озвучкалыы дьон, хэп. И туох маннык тематическай озвучканы пока кэтэһэмин каналга. Каналга пока озвучкалары кэтэһэмин, того где я пока работаю только only Человек бензопила. Вот Человек бензопила икки сериятын бүтэриэм, ол кэннэ баҕар Томми татыны монтажтаан көрөм. Кстати, мин топ-10, топ-5 лучших игр 2012 даже, 2012, 2022 оҥоро сатаабытым. Онтугам табыллан иэн табыллыбата диэххэ. Ну, конечно, хойутаатым баалаах мин оннук топтар иэн оҥортуурга. Лучше обзордор оҥорбут ордук буолуо диэн саныыбын. Вот. Короче, топ-5 игр оҥоро сатаабытым, какие мне понравились, да, ааспыт сылга. Там, короче, God of War тугар тиийбитим. Миэстэтигэр тиийбитим, уонна ону курдук тохтоон баран туруом пока. То есть бастаан мин Callisto Protocol туһунан кэпсээбитим, потом God of War туһунан кэпсээбитим, онно тохтоон хүрээдьааммытым дальше оҥорорго. Там туох это сценарийын суруйуохха наада, план оҥостуохха наада, ханнык хайдах эттэхпинэ дьоннор өйдүөхтэрин сөбүй диэн. Вот, билигин көрөргө курдук мин сатаан дьоннору кытта кэпсэппэппин, бэйэм мыслябын үчүгэйдик излагайдааппын онтон онтон хайаан тупанул конкретно жестко бүтүө күннэргэ тупанул күнү быһа просто херачи хайаан көрүнэ монтажтан көрүнэ биир же видеоны постоянно only нар-нар вот ол курдук буолуо нербер эбитэр короче так так маны кынна фортунаны кэнники быһарым Нужна поддержка по завтра контрольная работа еще. Кота, давай. Ну, удачи. Манг... Манг Блич диэҥҥин Манго Блич диэҥҥин то диэҥ. Оннук диэн Ну, кытаат, давай. Надеюсь, хайыр туттарар ниэн. Ну, это курсовая работа, контрольная работа, я не знаю. Чэ, кытаат, то что бы там ни было, там, хайыахтаахын, явно. Барытын хатыахтаахын. Барыта табыллан иһэ, барыта үчүгэй буолуо. Главное, Үчүгэйгэ итэҕэйиэххэ наада. Там куһааны саныыртахха оннук буолан буолан иһэ. Так что туох эмит сырдыгы санаан. Куоскалары, например. Тукуле, вообще, барарым антон. Айтка, Сусанын көрбөппүн. Все, я в домике. Мен бу хоспор киирдим онно олоруом манна курдук. Зала Софа сериалын көрө сылдьаҕын да, да, көрө сылдьаҕын, пока что мне все нравится. Там, ну, конечно, исключения бар эти с местами куһаҕан баайтык оҥорбуттар сорох моменнары, но ол да олар пока нормально. Актеры нравится пока. Ну, мы просто привыкли онньуга бар э, сирэйдэргэ, онньуга бар эти Джоэллах Эллига, ТСК, да? По-моему, это не важно. Син биир уларыйыахтарын надо, син биир идеальный кандидат, конечно, бар буолан сөп даҕаны имеем, что имеем буоллаҕа диэт. Так что мен улаханы хайаҕаппын даҕаны придрайся гыммаппын даҕаны актерской туохтардарга актердарыгар там туох миэхэ главное сценарий сценарийа там үчүгэй буоллаҕына режиссера режиссерское видение там ол курдук хаалбыт буоллаҕына то үчүгэй Вот, например, мин бастакы чааһын көрбүтүм, бастакы сериятын The Last of Us уонна полный саҥаны саҥа ону-маны биллим. Например, хайдах эти Джоэл кыыһа оҕото хайаабытын, чаһыы атылаһа барбытын, ремонну барбытын иин типа ону курдук мелочтары иин көрдөрбүттэр үчүгэй бай. Ол курдук дальше эбэн-эбэн иһэллэр эбит оллар. Арааһынай. То еще бай буолуо этэ. Кстати, аватарга бара сылдьыбыппыт. Ой, көрдүгүт да аватары? Там куоластаан эрэ мин аватары көрдүгүт да? Аватар 2 көрдүгүт дуо? Мало ли что. Дьоннор баҕар көрө иликтэрэ буола мин блин жестко спойлердаан киэмин. Просто ол туһунан кэпсэтиэхпин баарабын. Элбэх дьоннор көрбөтөхтөр буолан. На 50 на 50. О, элбэх дьоннор көрбөтөхтөр. Ладно, сейчас без спойлеров обойдемся. Ну давайте все куоластан. Хас киһи баар? Сүбэ биир киһи баар өссө куоластааҥҥыт. Я не, не был на Мен на барбата меня заставили идти на чебурашку дирбут. Чебурашка фуй. Да, элбэх дьоннор көрбөтөхтөр буолахпат аватары, да? Ладно, без спойлеров. Этим, кэпсиэм, Аватар 2-ны миһэ билэбэтим. Вообще не, не то. Ну, конечно, наһаа улаханы кэтэспэтэм даҕаны мен ити киинэттэн. Просто туох Аватар 2-ҕа Кэмерон просто кииттэри жестко таптыыр буола билбэппинэ. Кииттэр өлөллөрүн көрдөрбүттэрин кэннэ оккутун дьоннор ытаабыттар үһү там кииттэр хайдах өлөллөрүн иһин это даже не спойлер это даже не спойлер он тухын улахан спойлер не она вообще говно эти вот вот кит өлбүтүн иһин дьоннор ытаабыттар вот Костя например вот черт барбат биэхэ уонна эти обломок диэн киирэр батта туохха чатка Кит, сука, ханнык эрэ балык өлбүтүгэр ытаабыт үһү. Блин, мен вообще ытаабатаам. Мин вот компьютернай дьоннор өлөллөр батта да. Компьютернай дьоннор өлбүттэрэ вообще кыама. Хайатынан даҕаны бile. Син бир халаан күөх пидорастар диэн курдук көрөбүн. Дьоннор вообще хампы, э, чат вообще хампы бар да вот. Вот. Блин, Ну, кит, кит өлөрүттэн дьоннор ытыыллар диэн хайдай вообще. Э. Дьоннор и так кииттары өлөртүүлэр хас сырай. Да, баҕар Кэмерон оннук көрдөрө атаабыта ол. Вот кииттары өлөртүүр куһаҕан диэппай. Ну, это меня вообще не цепануло. Мин ханна эрэ Саха сиригэр олорор киһи, например, мунхалыы бараҕат уонна хас биирдии өлбүт балык ытыы сылдьааччы что ли? Я вас не понимаю. Вот ханна эрэ киит өллө, окей, допустим, өллө. Биһи кинини билэбит да, ну, частично кыратык билэбит, аха. Киниэхэ типа бэйэтигэр там остуоруйалаах киит этэ. Оҕолоох иин этэ. Там эһэлээх, эбээлээх иин этэ. Вот. Көрдөрөллөр оннук курдук да. Аны, блин, мен вообще ытаабатаҕым. Дьоннор Аватар 2-га ытаабыттар ини вообще элбэхтэ. Кииттэн эрэ сылтаан буолбатахтан өссө моменнар бааллар киигитир. Вообще Оду көрөбүн халаан көх дьоннор өлөллөрүн уонна просто угарды олоробут саналыын. Ну, биһи бар бесчувственные твари болохпут вообще страшно баа да. Но оннук буолбатах дьикти Кэмерон хатаабатах короче. Оҕонньор все-таки хатаабата мигин сүгүн ытап ытаппата. Онтон ылтан хомойдум мин короче туохтан аватар дваттан. Драма курдукка диэтэххэ вообще не цепляет. А так графиката у вас үчүгэй киинэ. Графиката үчүгэй, все остальное не очень миэнэ. Сюжета ол же так же, короче. Эми бастыгы чаан баарын курдук Схуяли, короче, туох... Да ладно, кэпсээппэ. Бэҕэт көрүөххүт, короче, пираткатын көрөрүн эбэтэр тугун еще качестволарын көрөрүн эбэтэр кинотеатрга, если успеете, барын көрүөххүтүн сөп болу. Ну, короче, кинотеатртан жестко хөп буолан баран кэлбиппит. Хаһан этэй ол? Короче, түүн баай бүппүт. Түүн, түүн где-то икки чаас кэйин дьиэбитигэр кэлбиппит буолаата. Ду эбэтэр биир чаас кэйин. Жестко үнтү хулайаан бытын, мин вообще өлө сыспытым. Давайте, давай дьиэбитигэр тиийэх, просто утуйуох ходить чего там. Полный зал, э, это да, сеанс. То? А, полный зал это да, а, полный зал буолбата. Дьоннор уже баран кэлбит этилэр бастакы сеанстарга биһи бастакы туохтар киин барбатахпыт. Тоҕус буолбатаҕа, так что. Сарсыарда сеанстар баалар диэн, не, биһи киэһэҥҥи барбыппыт, ол эрэ баар этэ. Ол иһин. Биһиги синема дьиэппит ол иһин боло, скорее всего. Ото онно оннук эрэ диэн этэ, короче, киэһэҥҥи эрэ сеанстар диэн этэ. Но бес мөһөх бес мөһөххө мин улахан киинэни баҕарбытым, улахан киинэни ылбатаҕым тоҕо эрэ. Мин лучше туохха барбытым эбит оллар. Не храните меня без Ивана диэн сахалыы киинэ. Ол быдан еще было это. Но А, мин биллим, өйдөөн кэллим, тоҕо кинотеатрга биһи барбыппытын. Биһи попкорн сии барбыппыт просто, блядь. Биһиги Сусаналын там попкорн сиэхпитин жестко барбыппыт, мечтайдаабыппыт. Она, давай аватар дваҕа барабыт, давай барыха, просто тупо попкорн сии уонна кииттэр өлөллөрүн көрө барыха, давай барыха. Ону курдук бардыбыт, поугарали там кииттэр өлөллөрүн көрө-көрө. Уонна попкорн сиэн баран дьиэбитигэр кэлээммит. Вот бүттэ. Ону история. Давайте. Не хваните, я хочу сходить-то. Чё? Бес мягтен дохуя за Аватар 2 13 лет говорили ради такого. Бес мех это много. Да, бес мех это много. Прикол в том, что Чебурашка получила больше бабок, чем Аватар. Вот, Якут Форс, кэпсиэрэ, Чебурашка хайда, үчүгэй киинэ дуу, куһаҕан киинэ дуу? Оно того стоит? Дьоннор тоҕо онно дьыбыттарый диэни билиэхпин баҕарабын. Эмис Римхан видео тахсар, ёппашмат, сайын теория, сепле, мистеры, мистеры, ёппом бог. Ах, блядь. Жестко нервы роднят. Бүгүн айы, сука, бүгүн айы видео таҕыста. Қайда, қайда не тихо себе оны? Хаһан видео тахсар? Бүгүн тахсыбыт буоллаҕына, блин, ёппом бу. А сорох индивидтер бааллар батта, которые туох видеоны таһарабын, уонна ол видео аннытыгар тахсыбытын уже кэннэ дальше комментарий суруйаллар батта, туох дииллэр. Хаһан өссө видео тахсара дииллэр. Чувак, э, э, тебе этого не хватает, что ли? Камон, нэһиилэ, блядь, күүс уох баран биир видеоны нэһиилэ таһаарбыппар дьоннор өссө көрдүүллэр им вот. Да, конечно, им үчүй биир өттүнэн истэргэ дьоннор сөбүлүүллэр эн контенгын уонна өссө баҕараллар. Но, блин, по-моему, там эгоистично иһиллэр биир өттүнэн. Чебурашка семейный фильм чисто. Мы, мы там единственные взрослые подростки. Были, алар там. Блин, я хотел увидеть там чернухи, там Балабанов курдук. Бля, представьте, там Чебурашка, Чебурашка кинете, он Балабанов студия олорор Чебурашка. Қан син бөтө енді. Арас чернуха барта көстөр. Чебурашка. Кадыр жоннорго тиер, он дьоннор күүлэн киэрин. Какой кошмар, он семейный фильм курдук тахсарын. Ой, блин. Ну, семейный фильм, да. Ну, тут тугу кэтэһэн улахана, да? Семейный киинэттэн. Я бы не сходил. Месть крокодила. Кстати, крокодил бар это да. Гена бар это да, Якут Форс. Чебурашка. Там камео крокодила Гены. Хуем ее. Эбэтэр хоохата ду. Кстати, оно если Чебурашка компьютерная была, а что она крокодил Гена компьютерный, что ли? Гена как человек. А, Гена как человек. Потом кини крокодил ытырар уонна крокодил булааннар да бүтэһигэр. Сука. Ой, блядь, что за трэш. А если оннук была... Если оннук была, пиздец, угар был это. Я бы сходил, мин көрөм это оннугу. Пока нет. Сука. Жалко, жалко. Мин көрөм это. Онтон кот сапогах сырыттыгыт туу, ду пираткатын көрдүгүт. Мин пираткатын көрбүтүм. Еще бай. Мне понравилось. Но, типа, прям звезд с неба, конечно, не хватает. Там мин тугу бөрөнөр сөбүлээтим. Бөрө вообще, а, вообще кайф тебе. Ради этого персонажа иккистээн көрүөхпүн сөп. Чисто ради одного момента, ради Не, это көрбүт плохо да өйдүөххүн бөрө пиздата оҥоһуллубуппат да бөрө топ ну вот бөрө топ дииллэр тиктокка полный всякий тахсып буоллах это дии дьоннор ол тиктоктан сылтаан мин кот сапогах көрдүм этэбин тоҕо тоҕо диэтэргэ крутой была бөрө бар это дииллэр вот согласен волк лучший но ну, самый лучший персонаж был кот в сапогах Кота видел, рисовка зашла почему-то, хотя 45 FPS, но все равно красиво. Да, эти, бля, то, то где-то Майлз Моралес, эй, фу, да. Майлз Моралес это, да. Да, это Человек-паук, короче, сквозь эти вселенные, хуё-моё. А, мультика тахсыбыта да? Онтон сылтаан буоллаҕа, короче, он. О! Они сделали крутую вещь, типа, ани- анимация улар, да, давайте биһини курдугу оҥоруохха, давай үтүктэн ылыахха диэбиттэр. Вот, пожалуйста, ону курдугу үтүктэн ылбыттар. Ну, биир даҕаны маннык экспериментальнай үчүгэй мультигы көрө иликпин мин. Вот, например, Человек-паук, да, FPS аҕыйах это, онтон онтон типа маннык шаром наах курдук көстөр этэ. Киһи хара үөрэнэ аҕалар аҕыйах FPS-ка, но ол да буоллар туора саҥа хардыы оҥордоҕо дии. Ол курдук смелай хардыылары элбэхтэ көрөрүм эбитэ олор вообще кайф кайф ылыам этэ. Ону курдуктар вообще аҕыйахтар. Вот Любовь, смерть и роботы, например, оннуктар оҥортуллар дии. Еще байт охтара идеялары оҥорооччулар сороҕор. Особенно режиссер, который эти туох который Человека-паука снимал. Кевин диэн ааттаата өйдөөппүн. Крутой режиссер бар, который Человек-паука хайабыта, оҥорбута, оҥорсуспута, а потом его, короче, уволили из-за того, из-за того, что Человек-паука аһара мрачный оҥорор гыммытын иһин. Ол эҥкини кыһыран баран туохха барбыта, Любовь, смерть и роботы, он онно сылдьан куртарбаа туох эрэ ханнык эрэ эпизод оҥорбута. Өйдөөппүн туох диэн эпизод сериятын да өйдөөппүн. Но онно визуала сыкпай это самый крутой красивый визуаллаах эти этэ. Туох дииллэр мои мои волосы хотят убивать ким эмит көрбүтэ дуо көрүмэн лучше кринж кринжовый бастакы система вообще ну ладно понял өйдөөтүм көрбөппү биһиги арба меню диэн киинэн көрбүппүт сөп онно короче туота баай дьоннор туора крутой аатырбыт рестораҥҥа тиийэллэр ол рестораҥҥа туора ебанутай шеф-повар үлэлиир уонна кини подчиненнайдара уонна хуйня бай астары буһараллар уонна ол баай дьоннорго түҥэтэллэр ол астары уонна сиэмэн дииллэр уонна короче. Ну, рафляной бай киинэ буолах өйдөөбөтөм, короче, смысл. Смысл, смысла даже не было диэн ханаабытым, короче, биир өттүнэн. То диэтэргэ ки хуй пойми курдук киинэ, короче, меню диэн ааттаах. Лучше көрүмэн. Беремэҕитин лучше харыстаан уонна лучше кот собаках иккистээн көрүн бере туһугар. Вот, лучше көрүмэн меню диэн киинэни. Кринж буолбатах, а просто непонятная херня. Херня ради херни диye курдук. Типа режиссуратын вообще билэбэтем. Туох диир гыммытын вообще харааман өйдөөбөтөм. Может быть, я тупой буолуо, да? Может быть, я киинэлэргэ вообще не шарю. Но ол да буоллар мин туох целиком и полностью көрбүтүм, ону быдан сөбүлээбитим минуттааҕар. Целиком и полностью диэҥҥэ онно ким этэ? Дюнаҕа оонньообут уол уонна биир чернокожий дьахтар, ну кыыс, короче, Ганнибаллар уонна ол каннибализм туһунан киинэ. Ну, нормальный, нормальный, просто мин бэлэм этим, ону хайдара маннык трешовой соус повествование ол эн окей диэн воспринял. Онтон менюну туора маннык триллер образный интэриэһинэй детектив буолар курдук детектив курдук буолара буола диэн санаабытым хер там плавал вообще ни разу не угадал наоборот разочаровался ол курдук достать ножи иккис чааһын көрдүм иккис чааһа бастакы чааһыгар тиийбэт диэхпин сөп так что эмиэ көрүмэн даҕаны бастакы чааһын лучше пересмотрите всякие интэриэһинэй тохтор булуоххут моменнары Туох дииллэрий? Топ Ган 2 Мэверик көрбүтүн да суох көрбөтө. Четко киинэ лучше, лучше Аватар 2. Хорошо. Запомним. Топ Ган 2 Мэверик, да? Или это а, про пилота Том Круз Нюрде. Окей, хорошо. Көрүөм. Туох дииллэрий? Вот-вот меню диэн фильм непонятный, как будто сны, как, когда температура 40. Волан-де-Морт, да, привет. Да, вот. Мен өссө оны туох киинэтин көрбүппүнүй? Көрөм эрэ The Last of Us көрдүм, Аватар көрдүм, меню көрдүм, туох көрдүм. А, тугу көрүөхтээтим, эти били три билборда на границе туора Синти, Сунти туора диэн. Ол, ну короче, ол режиссер саҥа киинэтэ тахсыбыт этэ сөп. Ол киинэтин көрүөхтээхпин. Өйдөөппүн туох диэн ааттаан. Онно, короче, вроде бы как интэриэһинэй сюжеттаах буолуохтаах. Сюжетын билбэппин даҕаны. На двух словах эрэ билэбин. Типа, чувак решает отрезать себе пальцы, чтобы не играть на скрипке и не видеться своим лучшим другом. Не это описание. Бетон. Быстрее пули посмотри. А, ну как бы кеми. Кстати, кролик. Быстрее пули, где то-то. Пояс иһигэр охсуолларын была это, да? Туор чемодан булуохтаахтар дуу эбэтэр быдьыахтаахтар дуу кимтэн эрэ. Мачай батан, мачай батан да еще и киинэ. Билин көрдөххүнэ сорох сирдэргэ жестко кринжовый. Реально кринж баайы сорох сирдэринэ. Чё? У мужчины мутировал сперматозиот. Тозоид. А, а, сперматозоид. Сперматозоид и начал охотиться на девушек. Интэриэһинэй, интэриэһинэй. Меня все забыли снова, мастер дрова. А меня забыли, дерево барахсан. Здорово. Так. Так, бүтэһик. Бүтэһигинэн еще киинэлэр бааллар да өссө, помимо всяких херни. Аватартан ордук еще киинэлэр бааллар да суох интернекке. Вот кэпсээн эрэ. Туох диэн киинэни көрбүккэ туох этэй? Блин, эх, не храните меня без Ивана. Хаанут качество еще качестволаах тахсар ини. Уонна молодость туар диэн киинэ тахсыахтаата дии. Вот ону көрбүккэ эмиэ. Ну, на бочала бу киинэни таайан хатика, что ли? Ыт өлбүт. Ыт өлөр. Ну, төбөр этиле киирэр буола. Карта деньги два ствола уже как бүтүм. Гай Ричи киинэтэ. Джентльмена, да. Гай Ричи киинэлэр бартын көрбүтүм, кроме вот Аладдина. Коля, ты, ты в Ютубе страшилки серы чекал? Да, көрбүтүм. Уже көрбүтүм. Серия мне не так понравилась, как старые. Ну, блин, ыарахан баа повествованиелаах этиэ. Сорох сирдэргэ мин эриттэрэ-эриттэрэ толкуйдаабыта мен бу ити аата тугуй Индия курдук. Угадай фильм «Назад в будущее». Или Флэш. Ну, может быть и Флэш. Флэш хороший. Вот. Флэш киинэлээх Жестко урукку киинэлээх. Ону билэбин. Саҥа киинэтэ тахсыбыт. Мин сериалын эрэ баарын билэбин. Оччо мин эмиэ таайтарабын да. Маны таайбатах киһи чмоны. Сейчас. Блин. Суох оннук. А, не, ладно, никакая. Хатан толкуйдаабатым. Хайда эти киинини смайликтарынан көрдөрүөх сөбүн. Шазам Ярость богов. Уже тахсыбыта да ол киинэ. Көрбөтөм. Мин трейлерин көрөн баран там кринж хаппытым онон көрүөхпүн барбатам что-то. Дождливое лето в Нью-Йорке. В идеале киинэтэ это да ол. На, көрбүппүт была вот ол киинэни, да? Ассан. По-моему, да, смотрели. Кровь за кровь вчера смотрел, третий раз уже. Биир күн уже үстэ көрөөнүн биир киинэни. Павел, ту кэпси кэпсигини онньо онньуу хайа блин пошел нахер бар мантан биһи манна еще баатык чай иһэ иһэ көрбөккүн да вот киинилэр тустарынан кэпсэтэ олоробут Мы люди высокой культуры, арас акаровая кыра оҕолор онньууларын биһи нахуй анньаабаппыт. Улахан байтык эттибит оны харсын онньуу олорор буолам. Не, реально. Типа стрим буолла даҕаны сразу онньуу диэн буолбата. Дьоннор сразу стрим диэн ол ата онньуу диэн туохтаахтар диэн мнениялаахтар диэн оннук херня полная. Оннук буолбата. Может, классический, как, например, вторжение динозавра. Кинели, да. Чатын в своем вообще туох мирке олорор уонна киинэлэри таайтара таайтара олорор. Ну, нам оно Ла Ла Ленд, что ли? Балерина. Мин эмиэ тааттарабын да ча, маны таайбатах ки реально тупой индин. Оны киинэлэргэ шаригым вот. Сейчас. Көрбөппүн да саатар смайликтары. Блин, сейчас, погодите. На, маны гыныах. Сейчас. Блин, ханна вариант здание. О, маны тайбыки красавчик. Мен самый сөбүлүүр кином, если что. Гейдер, что ли? Бойцовский клуб, бойцовский клуб. Да, да, молодцы. Шарите, шарите. Оччону бу киинэ таайар эбиккит тоҕо Сейчас. Блин, аны ол туохтарайын булуохпун наада эммат саатар. Блин. Ханна барда ол смайлик, елка-палка. Блин, ханнаны. А, манна баара буолла по-любому. Где она? Ну, эти смайлик ханна баар. Эти, эти смайлига хуохталлыбат эти. Эш. Не, реально. Где эта херня? Даже музыка бүт Сейчас музыка холбомер. Сахалыы ырыалар да, например. Блин. Да хер найдешь по каравай тохторга. О боже, блядь, маны кринжовый. Кринжовый байралар холбату да. Ох дети смайли, қантан булаҕыт эти смайлиги? Блядь. Саатар билбэппин эти смайлик туох диэн ааттаан. Ну, аска точно хоох. Блять. Что-то булумаары гынным, пацаны. Эйиэхэ маннык маннык курдук сахалыы ырыалар кринжовай бай буолбатахтар да. А, во, буллум, блядь. Вот. Форсаж дииллэр давай. Малыш на драйв. А, тохто. Ток, токийский дрифт это. Нет? Форсаж. Япония волланы. Ча, маны таайын, таайаат да. Баҕар непонятно было. Кабинет сирэй өр байга дьэтим да. Жестко өргө дьэтим. Ханна баарын билбэтим наары онно. Wednesday да, не. Мені ыарахан. Мен кеним ыарахан. Бары билэҕит, бары 100% көрбүккүт, э, мелком көрбүккүт, ханна эрэ көрбүккүт эти киинэни, но полный киинэни хаһан да көрбөтөххүт буолуо. Бля, пиздец кринжовый ырыалар буллум дии. Блядь! Бурый-то, сука! Э, мне маны сохраняйдыбын бэбэр. Заебись. Бля, маны, маны донатка туруорукка надо. Оны под это Рикардоны үҥкүүлэтиэхпит. Уолсайд аппарат, блядь, мегабайт, блядь, ёбаный в рот. А, жесткий кринж реди, ёбаный в рот. Туох еще ырыалар дай буки интересный. Как кими тайда да? А, неизвестный тайда, красавчик, молодчик. Не, биир ырыалаах эбит, пахай. Но зато какой, зато какой, заебись реди. Давайте чат эһиги маннык гына олордохот мен тугу барын көрүөм. Колесо фортунаны. Бля. Ну вообще, просто кринж это хаптам не, бля. Уолаттар полном серьезе оҥорбуттара буолуо дии ырыаны. Чэ, давайте бүтүн спамнан пжажа бүтүөххэ туохтары хайан киинлэри онньотон Давайте бүтүөххэ, давайте не спамить смайликами пж. Вот эми саҕаланы. Экскоммуникада саҕаланыаҕа. Это билээппит экскоммуникадин экскоммуникада диэн тугун. Биир час мээнэ олорор что ли? Биир час мээнэ олоробут. Биир чааһы просто мээнэ гони гына олоробут. Хайахпыт, короче. Фортунаны оонньотоору гынабын даҕаны. Донаттыххын надо ебаттаманна. Антон мин бэйэм хайдах даҕаны хатан илбэппин что ли манна оонньууларгытын. А, не, нет, не могу. Да, давайте буровыт салхы сехай. Сам еще и ради. Блять. Так. Сарсын эми үөрэх дииллэр да, сарсын эми үөрэх. Неделя саҥарды эрэ саҕаланна биһиги мээнэ олоробут. Харсын өллии барабын. Ну, хотя Харсын туох улахан суох ини үлэбэр. Год ты рисуешь, а мы угадываем. Атын туох оньохпутун сөп атын Гартик фон, онтука тоһуох. Как там игра называется? Ну, Гартик фон называется. Вчера сломан телефон, да, Коля, будем играть? Э, не знаю. Что-то уруйдур санаам улахан суох. Мне завтра на тренировку, затем пара до 6 и опять тренировка помру, блять. Миэхэ оннук воля волялааҕым эбитэ буоллар. Мин хатаан туох иһин хатаан ылбаппын бэйэбэр. Туох диэххэ сөбүй? Тоҕотой, блин. Ну, короче, качалка хатаан барбаппын мен туох иһин хатаан ылбаппын. Мин кэллим диир. Нарывам. Гартик фон Гартик фонго мен олоруохпут Дисциплина эмиэ туох эрэ трэш уруһуйдуохпут, эмиэ бистэр уруһуйдуохпут. Прям Давайте кииринчэ бырахтым ссылканы. О, fuck. Блять. Ай, блядь, а вас курдук Э, уол оҥордоот Мачете, мачете, не надо говорить. Пиздец, олты сылдьар балахмат. Тя, максимум төһө элбэх кии киирэринэн, короче. Полный кики дата. Бам, нахуй. Они, они кики. Ониские. Чара. Төһө элбэх кии киирэр эбитий. Ханнык режима не вот и он, кстати. Кстати, ханнык режима ол оччойла ханнюр буоллахпыт биһи. Ити вопроһун бараларыгар надоел буоллум быһылах. Уже он түөтэр буолду, пахай. Дьоннор аччаатар аччаан иһэллэр. Туох баарый? Так, туох диэни? Дополнение не оттоттон. Дополнение четко Дополнение диэн ол ата типа ким эрэ тугу эрэ уруһуйдуур туора мээнэ херняны ону биһи булана хитэрэн биэрэхтээхпит. Эти нормально. Обычный, да. О, аноним, без такой Спасибо. Обычный, обычный это алай Давай ал экспресс не вот түргэн соус кадир курдук. Или А, толпа диэн бар это вот. Толпа. Давай толпа нюхай. Это как обычно, только альбах по-бырому, короче. Так, тохтеха. Блин, тохтеха себе. Сейчас. Блин, сейчас, погодите. Блин, я не дописал. Ситер бокала. Лев Торопыга в зоопарке. Ола, блядь. Блять. Все, заебись. Заебись, в это кибер уровень Блин. Э, блин. Когда хаулу характер уруйдум бу Я не знаю, хер его знает. Такой бата, блин. Бля. Бля, пиздец кринжовер. Что тебе роллер вот прижал? Том пирами нормальный ревард. О. Годот дииллэр дьон. Ну, слава богу, миэхэ буолбатах. Барыта маннык ырыалар, что ли? Серьезно, really? Нормально. Шазам да. Шазам, ага. Шазам уруйдатым. Бары айбал байтык уруйуллар дии. Мин барахсан. Мен вообще атааппын. Аватар кита. Аватар кита. Ким эрэтин уруйдур ол О! Ну-ка. Бля. Аһары няшный толын. Чала. Да, бардана. Блин, мен мамбетская концовка диэн Ма ма Приехал ба. Эми кимрейдер Кэллим ба. Как всегда, хара футболка лохом. Чё, Харатан, вот. Чё? Оль, выкрутился, красава. Коля попал в, в НВК Саха Викторину. Не, сука, чё за хуйня? Туора интэриэһинэй уруһуйдууллар буола диэн санаабытым. Ну, нормально. Ток, ток. В смысле ток? Типа ток-шоу это, да? Че за молния? Ладно, дальше. Туох баар интэриэһинэй. Попугай тарбатта вообще хуякнах. Санта охтубут. Ну да, Санта охтубут. Стрелкалаһым вот. Сука. Думал, вот, чё, блядь? Дед Мороз. Автобус. Автобус Колорадо, блядь. Тугой вы, блядь, тоже оригами нахуй. Хуйня. Акарабай болон күллэх Да, Коля. Е, ну хотя бы я не танцую. Мен хочу берелер стрип, стриптиз дьахталлар. Заебись, четко. Стрипба. Ну, нормально. Нихуя себе, заебись, чё еще да, вот, блядь. Бля, харантаан уруйдаабытын курдук. Не, реально, ханара ханара чүөчэ шеска улахан эмээлэ үҥкүлүү турар аны киниэх fuck you-лар көтөрөллөрүн курдук сука. Эй, блядь. Какашка. Блять. Понимаю. Silent Hill. Барты О, нормально. Почему так мало рисунков? Потому что беги толпа нет в итоге. Аһылык эбиэти. Видишь же захартынка дели. Блять, ой, ты сука. Осуждаю, осуждаю. Осуждаю. Блядь, такой трэш нахуй. Ну, вот, ол эн чаты кытта ойнох бабаппын особо. Сами понимаете. Өйдөөбөтүм. Туох аватардар дии. Инчэхэй бэски хайабытыгар такой шөйт курайдана. Абы хозяин бэкке урайдыр. О, такой. Нет. Нихуя непонятно, да. Так, миигин сиплин ыҥырдылар. Мин баран кэлиэхпин наада бисерге. Эй, пока королорун. Ымыйын бүтэһик күнэ буолуу Кыһыл былыттары кытары мунарбар Нарын дьиҥнээх мичээргин мин буолуу Эн ыраатыы күн буолан Чугаһатыы түгэнэ харахтарбын мин арыйан эйиэхэ тиийэҕим ый буолан эн ыраатыы күн буолан чугаһатыы түгэнэ харахтарбын мин арыйан эйиэхэ тиийэҕим ый буолан. Үөрэнэбин соҕотох хааларга Эн кытылларгар кыайан тиийбэппиттэн Биһиги ыккардыбытыгар өрүс устар Так, я тут. Иди нахуй. Абы, нормальный ырыалар дьэ наконец-то да. Я просто хотел нарисовать э, волка из этого кота сапога. Ну, нормально. Только он в телевизоре, бля. Хахай. Хахай. А, хахай. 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 Окей. Блять, нахуй! Үчүгэйдик баран испитэ блядь. Тоҕо бүтэһигэр кэлин ханыр казах буолан алла, ёбаный в рот. Коля саахта олорор. Уонна порда хап көрөбүн что ли уонна хас атахтаахпыный блядь Время посрать. Тоска. Ну да, тоска буолла. Пиздец элбэх бит. Хаһан бүтэбитий да? А, бүтэр бүтчүгэ хата була. Тоска. Төрү бут. А, это малыш. Сука. Таракан. Көрбүтүм буолбас. Молодец. Вот. Надо спокойный, это неспокойный была. Ай, блядь, минус уши нахуй. Игорь Егоров, блядь, пиздец музыка, конечно, жесткая. Бураны сохраняй, дэмэрэ. Вот нормально бары. Тоҕо миигин наруйдан тосолор постоянно. Армия пора, Коля. Танк көрөн турар. Дополнение анньан көрөбүт да. Да, сибилигин анньыахпыт. Только Михалай алдым уже. Дополнение да хрена аларбыт. Смотри, насколько нахуй. Кит, кит. О, кит, нормально баран эрэр. Все, блин, бортом бортуланкием, блядь. Ну, так-то нормально. Вот кит нормально, вот кит, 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 кит. Все нормально. Дополнение Air Bible, да, Air Bible Roll. Сука. Заболела, оказалась корона, да еще с пневмонией. Пневмонией. Блять, пиздец. Давай, Волан-де-Морт кытаат. Барта еще буолар ини. Пиздец, ну. Айка. Айка, во-во-во, полегче, блядь. Это слишком сексуально написано. Басына вот там, блядь. Ай, блин. Анимация диэтэхпинэ бары дьаабылыахха те по-любому. Ну, давай дополнение нихуя. Пацаны, туох аныгытай дополнение. Жесткая роллер по-любому. Ну, сейчас откинься с температурой смотреть стрим топчик, блять. Бля. Не, лучше элбэх уута иэйиэхытна. Хотя не знаю, вот хотон кэлэр буолан лучше иһимэ. Или есть наоборот. Блин, температуралах это такая дерьмо. Да, музыканы араарыххана. Наоборот, киһи тугун... О, еще эрэ кэллэ. Маны бастыгатабыт. Блин, я не докончил, сука! Ча ладно. Я не знаю, что рисовать, блин. Сайтаманын уйдарымыду. Бастан. Билбэппин мин туруйдум. Меха фантазиям хоп. Блин. Ревут качает. Ну, конечно, заебись, самое заебись вроде. Бля. Так, маны ту хай-хай такой. А, во, хайдатым. Ладно, еще и олох. Тугу-тугу уруһуйдурум була билбэппин вообще тугу уруһуйдурум. Этэбин диэн мен вообще уруһуйдуохпун баарбаппын диэбин диэн. Миэхэ фантазиям суох вообще. Товарым Эрик итинҥэ бар. Удачи ему, блин. Чэ, дальше. Түргэн хостук. Береме, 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 береме. Давай, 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 давай. Үһүс эрэ уруһуйда, блин. Ой, блядь. Твою... Твой брата, блядь. Соедини все точки и получишь рисунок. Блядь, Тора Масяня вот блин. Тугуй бу, блядь. Тугу уруһуйдуохха сөбүй? Ну давай там маннык соедините все точки и получите рисунок уруһуйдуом. Вообще, бля, хотом кэллэ. Вообще, билбэппин тугу уруһуйдурбун. Давайте бүтэрбит өтөр, пацаны. Михалыйан эрэбин. А если я выйду, оччоҕуна типа бары тахсаллар да? Эбэтэр катка хаалар да өссө даҕаны. Бля, мен бүтүөхпүн баардым эрэ. Ай-ай-ай, все, все. Я заебался. Извините, сорян, пацаны. Мен бүттүм. Мен бүттүм. Айка. Уон хэттэр уһуй диэн аһара дьэ. Аһара элбэх айка. Тулуйуохпун мин. Сеп боллум мин эмиэ дииллэр оттон ну да ки күүһү орто баран аҕалар Так, давайте пацаны маны кыныхы. Очоҕуна мин анскы стримҥа быһаарыным. Короче, тугу? Блять. Фортунаны хэп Фортунаны оҥоруохпут оҥорбуппутун кэннэ буоллаҕына дьэ саҕаланы короче ханнык оонньууну мин оонньуурбун уонна обязательно мин эти оонньуу ол талбыт оонньуубун оонньуохпун наада короче оннук диэн быһаарыныы буолла Короче, анскай стримҥа оонньуу стрима буолуо по-любому. Так что кэтэһин. Ханнык оонньууну билбэппин тугу оонньуурбутун оонньуурбут буоллаҕай. Баҕар Майнкрафт буолуо, баҕар там, не знаю, PUBG буолуо, баҕар Counter Strike им буолуо. Ну и так далее. Давайте, короче, анскай стримҥа давайте ону узнаем. Значит, сливаем. Да, значит, значит, сливаем. Ладно, спасибо, Кира Дюкдыгар. Кадра не информационно мөлтөх диэхпин баарабын. Ну, то, то есть улахан тугудааны ситиһини үчүгэйи билбэтиги буолах бу стримиһигэр. Ну, просто бэримэҕитин миин кытары бараабыккытыгар улахан махтал киирэ сылдьыбыккытыгар. Короче, саҥа видеоны таһаарбытым диэн этээри гыммытым. Вот. Саҥа видеобун киирэн көрөөрүн, если көрө илик буоллахытына. Чэ, уонна давайте чат еще байтик ким дьаһайдьар дьоннорго кытаатан үтүөрүн барда еще боло ким харсын үөрэнэр үөрэммэт үлэлиир үлэлээбэт дьоннорго удачи чэ кытаатан барта этэҥҥэ буоллун барда еще боллун давайте пацаны девчонки кстати девчонки элбэхтэр манна кыргыттар давай давайте а то я узнал что мигин стримҥэ элбэх пай кыргыттар көрөллөрүн чэ ладно чэ еще байтик покаларын.